ja ne wiem tak ganz genau jetzt tak ne wiem, aber 300. Welche jetzt nicht byli. A Nowe Mieście są też tak 350 vielleicht byli. 400 nie byli. Nie. Celne było małkie się każde mieście. Nowe Miesto. Aber Jahre wieska. Tam je było ciece Himmelfahrt. Tam je cały dzień, bo to są ci z Rodka, a wszędzie są tam byli, a po południu są chopali rejować, a wszystko, a tam je było. A celne było, a tam je też jedna fabryka była. Papenfabrik. To je też znate było. U tej fabryki tam. To są tam papu, a później ta udowa ruli. Ta udowa tam dojezdena, a później tam to słyszeli. A no później doszła do biowody, a gdzie są tu szudzi, ja nie wiem. To są później kartonki udowa u tej papu. Celne takie mała wieska, a później tam taką wielką fabryku smo mieli. To reka, ludzie są mieli swoją zasłużbu, Aj. też bez kole. Wele ludzie są tam działali. Wele. Also, 3 Schichty. Rano, po południu, a nocy. Ciece tam było działane. A później, są też te kartonaże, tam te kartonki są też, to są te maszyny tam obstarali, a później te kartonki tam gleich czynili.